I want to start this video by telling you a story. This one a very fine story o. Okay. And please, as you watch, like this video, comment, and share it on all social media platform. Share with your friends. And good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. There's an old man who advised me. Okay. He say, Adams Link, there is a need for a man, even though not now, there is a need for a man when you are getting old to take a second wife. Yes o. Okay. And he gave me few reasons. The reasons might not be good enough for some persons o, but I picked few sense from it. He just gave me like two. Okay. He said, for instance, I want to have kids, abi? Yeah. And I want to have children so that they will grow old and be happy, like be successful. Yeah. And if you check your children, who do they easily call to come and visit? Mom. Mom. Yeah. Abi? As an old man at home, your wife is not stable. Go here, omugwo. Go to the other side, omugwo. Go here, omugwo. You know women, they will like to be moving around as if, well, what happen? And you now being an old man, eh? As an African old man, you are supposed to be taken care of. Yeah. Taken care of well. This talk might not be good to some people, but if someone really settle down, like have a second thought, reason it, you understand. Despite you do not support it, you no go marry o, but you understand where the man is coming from. Me, I no wan understand because I no support am and I no understand am. Why I no support am? Why I no understand am? I will give you the reason. Okay. So when this woman is moving around, you will be in your house, abi? Yeah. What you go dey do as an old man? You go dey wash your clothes. What you go dey do as an old man? You be cooking your own food. What you go dey do as an old man? You go dey do most of all those choices yourself. Yeah. Yourself. There is a need to marry a younger woman to substitute. Or una go carry house help. And sometimes, if man, when it comes to sexuality, woman dey quick tire before man. Man go reach 80 years, go still want dey knack. Yeah. Woman go reach 60, abeg, body don tire. Yeah. Then what of the man? What will you do at that instance? No be excuse be that. That's why I say I no buy the idea. Because you only, the man wey advise you only paint the clean side, the beautiful side. He only tell you the beautiful side. He no tell you the other side of it. Which the beautiful side now, the reason may be e sweet to hear because as you tell me na true o. If my wife go take care of my baby now, my baby, my daughter now, only me go dey house. Only you staying at home is for a few months. I hear 2, 3 months. Okay, that means you wash your own clothes. No be me dey wash my clothes when I dey young. Because you are a work man. No, let me tell you. No, that's why I say when I'm young. I have never washed my clothes. I'm not going to wash my clothes. You have the money to have, you get money to get house help now. Okay, what about the knacking thing? Knacking or not knacking, for you, you wey don dey knack for few months or few days wey your wife no dey around, you no fit hold yourself. No, I mean if your wife don tire to knack. For how many years? You no fit tell me say woman dey tire to knack for 60 years. No. Unless that woman no well, or let e get sickness wey dey affect that, wey dey disturb that woman. That man, you dey knack 60 years old woman to know say No! Woman don tire. Let me tell you. 60 years woman never tire. You fit tell me say she no go produce good and fine, but 60 years, 70 years still dey knack. E just be say the action no fit dey there again based on. But is if the man come get action still for body nko? You wan kill the woman? Okay, that's why you go. Person wey you, That's why. Person wey you dey knack from your, wey you don marry for 20 years, you knack am reach 70, you wan kill am? Okay, that's why it's good make you go pick another wife. And that other wife you pick will kill you before your time. How e go take kill you? Say na knack you wan knack. For all this our girl wey dey chop carrot anyhow, dem go kill you. Well, see, maybe. But see, how many, wait? See. But you don ever hear, you don watch video, you don hear news wey be say your old man, family man, go knack young girl, e die on top. Na wetin dey cause am be this now. See, let me tell you something. Let me tell you something. Okay, wetin you wan tell me? Yeah, I dey hear. We are going to grow old. Eh? Yes. I will grow old. But I pray me I see no you there. Baba, we go know. I'll come meet you say how far. But no. For me, I'll come meet I know, I know many people. This woman wan talk. Wait, this woman wan talk. I know many people won't support it, but let me say it. For me to marry second wife, come house, at my old age. So far I have that small, so far I have that small money, I will get side chick outside. For me to carry another woman, come put for house. See, bros, there are wise men, eh? See, you are just still young. You are a young man. Okay. Eh? You old man. You are a young man. Advise me. Make money. Yeah. By the time we make money, you go understand. So you want maybe your talk go skip. Na lie. Eh? Okay. Do you know why I say na lie? Okay, okay. I have many friends that have money. Okay, but what about concubine? That is, you don't hear wetin I tell you about concubine. I talk am now now. So wetin? I say for me to marry second wife for my old age, you get concubine. I prefer to get side chick outside. So how come you go dey commit sins when you don dey reach your grave? Your second wife, based on my religion, is a sin to me. Okay, okay, okay. So sin na sin. For me to, no, for me to, wait, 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 wait. For me to commit sin, you don vex. For second wife wey go kill me, wey go scatter my future. I say calm down. My children now go dey fight for property after I don die. No, I won't buy that. There are some wives, be it Christians, all those thick, thick, they tell their husband, go marry another wife. Baba, how many you don see? I don see. I know say, I no tell you say you never see. Christians. Don't get me wrong. My darling, I no tell you, I no argue and say you never see. Dem go go their own village, go pick wife give their husband. I no argue with you. Ah, what are you saying? Let me move to, you don see like 10,000. And then the work home matter. Eh? E dey happen, you dey there. E dey very few now. That's why I say how many you don see? E dey Abuja, you dey Abuja now. How many you don see? We are now going to that side gradually. Let me tell you, during the olden days, it was happening. But because of the education now, now we come dey marry one wife. But e don dey over us. We don dey go back. Na you dey go back. Na people like you dey go back. Me, I no dey go back. Fashion don dey go back. Wo fashion? The way of our life don dey go back. We are not talking of fashion. We are talking of your own. I'm telling you, generally, all the world, eh? It's coming back. What they used to dey, what they used to do olden days. Yes, now. Farming, we don dey show say hunger dey. We don dey go back. I know. Wives too, wives no dey get sense again. We don dey go back to village. Eh? Everything now, you see am, in the next 50 years, 30 years, you go do like this. Bros. Eh, wait now. I no know for you. You go do like this, like old man. But for me, you say Adam Slick talk this thing. For me, I never see wetin go make me marry second wife. Abeg, you go sit down. No, I'm not joking o. Let me talk. I no dey form anything. I dey tell wetin dey my mind. See, we have a very nice topic to discuss, eh? Okay, sorry about that. Na the reason why the whole discussion start was because of Ned Nwoko and Regina Daniels. Okay. Eh? With five wives, abi seven wives, okay, thereabout. That is a man of wisdom. Eh? That is a man of wisdom who understands. I no want that kind of wisdom. I don't want that. That is a man of wisdom. Because in home, okay, now that's why you say the first thing you said. Because the guy, I'm just, you know, okay. Usually, let me tell you. Oh, na the man wey advise you be that. Let me tell you. Na him advise you. Let me tell you the truth, eh? When Ned Nwoko be dey marry Regina Daniels, yeah, even Regina Daniels now even get free will. You see the kind of clothes, man. I don't know. Is it wrong to sexualize someone's wife? Make they dress like that online. Online. Yeah. Well, it depends on your mentality. Now they tell you my mentality be say Daniels fine o, if I fit tap that thing. That my mentality. But is it wrong or right? No, that's why it depends. That's when I say depend your mentality. Well, to me, on social media, no, to me it's wrong. If I see your wife, to me it's wrong. Wait, for example, if you see a girl, someone with her husband moving, you see the girl wear very tight something, yansh dey show anyhow, and the yansh fine. Wetin you go think? I only admire the, but this one fine o. No be the same thing we dey talk? Na the same thing we dey talk. No, when I you come tell me say it's wrong. It's wrong to do what? For me to sexualize somebody. You know, you say no. You wan put me for tight corner. You say for social media. Ah, social media, no, wait, no. Wait, social media. It's what you pick a phone, you snap yourself and send it. Before you know, a thousand, million people don view am. Okay, now you and your wife dress now, or somebody, let me not use you. Let's say, okay, yes, let me use myself. Me and my wife dress now. She wear wetin tighter. Na few people wey see her, see her. Na still the same thing as social media na. No be social media be that, bros. Social media, e deal with internet. No, no. You no understand wetin we dey, you dey contradict. You dey put am for showcase. You dey contradict. E dey showcase am na. If your wife wear tight something, e still showcasing it because no be only you dey see am. No be only me dey see am. E showcasing na, na still social media. Yeah, but it depends on the level of the tightness of the wetin she wear. Whether e tight. Because normally, I no fit wear, my wife no fit wear wetin go show all her body. But all I'm saying, is it wrong for me? Na my fault. For you to, wow, this woman nice. Na my fault. No, na wetin the woman wear make you see wetin you see. Na no be your fault. Because sometimes no be your fault. I go see married people. No be your fault. Husband go allow married woman wear something tight. No, even admiring somebody wife is not, I no say am as bad thing to me. Since you no think the other side of it. No, I fit look your, okay, no, now. No, no. I fit admire someone wife wey fine, well dressed. Dress, yeah. Like I go see, like, very fine woman, Christian woman wey dress well. Wow, this woman look good. Yeah. She look good. Yeah. But this one wey be say you come see person, you come see person wife, you come say, wow, see nyash. That one don. Na my fault? No, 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 it's not. I'm not blaming you. I'm blaming the person wey show you the nyash now. No be your fault. Okay, na the woman. Na the woman wey show her nyash and the husband now. But that being said, I still put on the thing is that, okay, Ned Nwoko, then I was castigating Ned Nwoko for marriage and then, but as I grow older, okay, because then a few years ago, but as I grew older, I knew there was a reason why Ned Nwoko married. Na that man call you, advise you. No, no, no. That man call you, advise you, and the advice no pure. And honestly, nobody now can ever castigate Ned Nwoko or Reggie Daniel to me. Na to you now, because you get the mentality already. That's why you dey talk all those things. Let me tell you, do you know why you admire them? Do you know why you admire the family? Do you know why you admire the man or the girl? Or the lady, let me call lady, because no be girl again. Do you know why you admire them? Because everything is going well. And you don't forget, they say all that glitter no be gold. Na only wetin we dey see, na we dey admire. No, wait, let me finish. I believe na the last birthday wey all of them meet dey hug yourself. Bros, if that man no get that kind of money, that peace will not be there. And even that peace we are seeing, you only see it on the one they show us. We don't know the thing wey they dey battle inside. That's why they say if you want to, before even Quran, if you think you are man, if you want to marry many wives, make sure you are man enough. Okay. Okay. And number two, do you know why that man dey look young? That girl, she dey young. The girl dey fresh. One, the money is there. Imagine say that man no too rich. He's comfortable, he's not rich. That man go still look young based on he dey collect fresh blood from the lady. That girl for don squeeze, take it or not. Because na old akamu dem dey give am. The akamu don wako. That girl, but based on the money is there, they have the money to buy any refreshment they want, anything they want, surgery, treatment, checkup, the money is there for them. That's why they are, if you check out that man, that man look younger for my eye than last 3 years. No be say na mouth. So now the man have the rest of mind. See fresh, fresh woman, see fresh young girl, see fresh oyibo, see, why? Because he have the money. Then I'm asking you now. Okay. Since you talk say it's fresh, it's looking wrong with the rest of mind. Yeah. Then there's nothing wrong for me to idolize him, to say, yes, I like the way they live now. Bros, no like the way they live, because do you know why I say you should not like it? Na the one wey we see for screen, na him we talk. Bro, wetin person dey do inside, e must show for your face o. Bros. E go old. If you dey quarrel inside, e go old for outside. But you, as long as you can see goodness, you can see say the man dey fresh. The man dey fresh. That means e dey fresh for everywhere. Okay, now I wish you all the best. E dey fresh for everywhere. Eh? Then the crazy part is that Okay. people go openly support Ned Nwoko and Regina Daniels, all of them. But at the same mouth, they will condemn Yul Edochie. They will put am say, "You no get money na." Yeah. Wait, wetin you talk now when we dey talk? You say even Quran say if you are wealthy enough, eh? Oh, Regina Daniel husband is wealthy enough. Yul Edochie get money enough to take care of two wives. Take care of two wives. Till now, is he not paying for school fees? He talk say complain. But anybody other complain? But you know, as him wife don dey with am, him wife part, the one wey talk to dey go im wife side don stop. How you take? Well, bro, is to tell you the truth. You just wan carry me come to this man topic again. I no like to dey argue am with you again. To tell you the truth, you can't compare both of them. Regina husband is a multimillionaire, which you know, I know. You no cut corners, you go marry straight. You go marry, no cut corner. He tell them say, "I want to marry." You know one thing about one thing, if you have money, when you are man enough, that you have this money, you no go even tell your wife say, you no go hide do something. You talk with authority. "Mommy Junior, I'm thinking of getting second wife." Is a, the woman ma sef, based on say the woman know say you are giving me everything. He go add the woman to say, "Ah, baby, no." You get? Even Portable talk am. Say him wife no dey complain, based on say him dey give him wife everything wey she need for her, for him own level. So everything get standard. If you are man enough, no be say you go give woman belle, come carry the woman come house. No, they don't do it that way. That one shows that you don't respect that woman. If say, Yul Edochie go meet him wife, he and him wife don, "Babe, how far? I wan marry second wife o." This matter for no reach where this matter reach. But you just carry somebody from nowhere, you carry am come out say you get belle, and you expect people to understand with you. No. Hold mama. Because on a very good day, I believe say me and you don marry for 10, 15 years. I believe I ought to know you finish, ought to know me finish. Okay, okay, so, okay. I will put am, but I still insist, we will grow old. We will grow old, yeah. And I believe, and I pray for you that when you marry your second wife, if you, for your wedding, I will dey there. You are my G, I will dey there. When you marry your second wife, I pray for peace for your home. Mother, Oga, eh? I pray for. See, listen, listen, no, boss, listen. I'm just telling you, eh? And as, okay, e good for you to say your own too, but I know for sure, eh? Tomorrow, our language say, "Okpele na hwe." Tomorrow, tomorrow, you go meet me say Adam Slim. I for follow your footstep. Was right. I'm telling the truth. I swear, you go wrong today. You, based on this topic, oh, you wrong today, you wrong tomorrow. You cannot be committing sin. You go dey move for concubine, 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 concubine. Tell your wife. For you, it's not a sin based on your religion. For me to marry second wife is a sin, oh. Concubine na sin. Na sin too now. So you rather I rather sin the sin wey I get rest of mind than I sin the sin and dem still dey give me pepper for house. See this man. It's good, don't worry. No, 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 no. Sin na sin o. Na bet I bet with you, so you know, the next couple of years. Don't worry, and you know what thing? Internet dey, the video dey down now. We'll play the video. No worry now. That day we dey one bar, me and you go dey reason. How far? See that thing wey you talk. How you dey think dey pepper you now? We go talk am. Yeah. One love. Wonderful day. Stay blessed. Yeah. Bye.